Salu zot tout. Alor, la, mi sava fé in kari. Non, pa in kari, in pès roti. É mi sa fé pom anlèr. Ma la gingn pom anlèr avèk mésyé Rock Boyer. Li néna in ti garaz dan Sint-Klotild, li, Rock Boyer. Mèrsi bokou pou lé pom anlèr. É mi sa fé ali avèk la viann koshon. La viann pork. La viann. Ah bon, gard sa. La néna lo pom anlèr. Zot i voi, pom anlèr. Non ? Zot i voi, mi sa plis ali avèk ékonom, mi sa plis ali avèk sa, zouti la. É apré, mi sava prépar dé troi, in pé lay, in pé lay. É avèk lo tin, mi mèt dedan, in pé la poud zirof, la poud zirof. Voilà, la poud de zirof. É poiv, poiv, voilà, poiv, de sèl. É in ti pé sa. Parske néna bonpé demoun i mèt siav dedan, zot i vé pa di zot. Amoin mi di, mi mèt in ti pé sa dedan pou rann zoli. Épi, bin, mi sa ataké, non ? Mi sa prépar mon zépis, mi sa prépar tout, é sa nou rovien. Ah bon ? Kanal Austral, le magistral. Hein ? Ah bon ? La, mi sa plis sa. Avèk in ékonom. Tir la po. Fo mèt dan dolo sa, parske i kol. Voilà, mi plis ali. Apré mi dékoup ali. Lès dolo kontinié. I apèl sa pom anlèr. É zot i koné koi ? Pom anlèr la. Lo dosou, la rasine, lo patat, lé bon, i prétan. Mésyé Rock Boyer la di amoin, lo patat, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. É nout zour, kan li nora, li va dar amoin, li, ma mont azot. Normalman, mi té dar ali sa, moin, mé kom li lé pa la, lo kari, bin, li va pas sou son né. Hein, mésyé Rock, ou antann amoin la ? Voilà, mi plis inn. Mi mont azot ke mi gingn plis avèk in ékonom, in zouti ke pa moin la invanté. La. I kil pou in pé, hein. Pran in bol, mèt dedan. Voilà. Ma fine plis ali. Mi sa koup ali par morso. É mi prépar tout. É apré sa la. Mésyé Rock, hein, mèrsi bokou pou lé pom anlèr. Ah bon ? Big up Kanal Austral. Yes. Alor la, mi sa komans koup lo bann pom anlèr, lo viann, mèt dan pasoir, anfin, la fine rinsé tout, nou sa, nou komans koup la viann tout suit, regard. Aya. Koup zénéré, hein. Zénéré la, hein. Mé zénéré. Gard lo morso. Zoli, hein ? Koup ali, koupé, dékoupé. Mi lé la pou koup la viann. Koupé, dékoupé. Mi lé la pou koup la viann. Dans les Ayonnes, j'ai rencontré la fille du coupeur de viande. Elle m'a dit, Milien, qu'est-ce que tu fais ? Moin lé antrin de koup la viann. Hein ? La, mi rézèrv lo viann ki lé la. Alor, viann. Ala la viann. La viann pork. Tout lé bon dan lo koshon. Ali, sa pas a la marmit talèr. É la, mi koup pom anlèr. Mésyé Rock. Rock néna in ti garaz dan Sint-Klotild. Big up aou, big up tout garson, big up tout fami laba, koté Salazie. Zot tout. Alor, zafèr. Koup. Pèrd pa lo tan. Alé la. Pa de rien, rien. Pa de rien, rien avèk Milien. Non ? Alé la. Zot la vi, moin mi koup sa vitman bien fé. É nou artrouv in instan. Mé bon, big up azot tout. Big up Kanal Austral. Ouais, ah bon. Lo pomdetèr fine plishé, fine lavé, fine rinsé tout. Mi sa larg ali dan luil, dan luil sho. Koman i frit in pé. Konmsa, apré, kan mi bèz ali dan lo por la, lo zafèr lé zoli, sa va, wa. Gardé, in, mi vid dedan. Voilà. Voilà lo zafèr. Voilà. La, mi pré kui ali in pé, mi fé kui ali in pé, fé frit ali in pé. Fini in ti pé roz, roz. Koman apré la, mon kari lé zoli, mon roti lé zoli, mon roti, oubien mon kari, mi koné pa koman i fo di. La, dan mon tèt, ma la gingn lo pom anlèr la. Mi di, té, mi sa fé sa. Bin apré la, koman i apèl ? Mi koné pa. Mi koné mèm pa. É zot va war, lo zafèr sera, dan mon tèt, mi koné li sera zoli é li sera bon. É sèt sa manz ali, li rogrèt pa. Big up Kanal Austral, é in ti big up osi pou Mami Charlette, konm dabitid. É Mami Charlette, big up aou, fé aou in gro bizou. É Kanal Austral, parèy. É tout lékip Kanal Austral, big up azot. Toto, Christian, Calix, Patrick, Sivadji, ti Chloé, Christelle, Brian, nana bonpé, nana, koman lot ? Guillaume, é, té, lo total, lo kapital. Ah, Bernard, si dan barom, ma oublié, té, Bernard, tout, mi oublié ali, eskizé. Épi, bin, voilà koman i lé. Ah, Richard, Richard, lo gars lo son, lo gars, lo Richard i fé lo son Kanal Austral. Big up aou, Richard, avèk madam, tout la fami. Francis osi, èk son madam, tout demoun. Oubli pa pèrsone, zot la vi. É si ma oublié la, zot i di, té, Émilien, ou la oublié intèl, intèl, in ? Bin, mi di, la proshèn foi, mi a di. Big up azot, é nou rogard sa in ti kou. Sa sé bien, la fé dan luil la. La. Kan li la fine gingn son trin, son vapèr, son kuison, son fritir, tout la. La, apré, mi pé atak lo viann tout suit, moin, la. Marmit lé sho, moin, la, non ? Mon marmit lé sho. La, mi gard in kou. Mon marmit lé sho, mi atak tout suit, mi pèrd pa lo tan. Mi pèrd pa lo tan. Ma fine sof mon marmit, in. In pé de luil. Mé de luil, grès ali, grès kardan don. Grès pi kardan, koi. La. Kan ma fine mèt mon luil, mi vèy mon marmit shofé, li lé sho déza, li, mé pa tout an mèm tan, koman i fé vit, i pèrd pa lo tan. Oué, manzé kréol la, i fo fé vit, bien, é fo lé bon. Sa i kont plis. É lo vizièl, i zoué in rol, lo vizièl. Voisi in kari lé blèm, in vilin koulèr, anfin, i pas pa. Lé pa bon ditou. La, mi èspèr li sera bon, koman sa i gingn pa mon kat amoin. Ah bon, nou vèy sa. Lès in afèr isi. Mon afèr lé bon isi. Mon luil lé sho isi. Gayar, gayar. La, mon viann, ma fine prépar mon viann, moin, lé gars, la. Mon viann lé prop, lé zoli, bien koupé, tout. É la, mi sa gingn dan luil sho. Ékout koman li sa santé. Ékout sa santé. É si ou ékout in bon morso, ékout ali santé. Sé sa, bien sa, in. Shant pa tro for, mé shant. Voilà, les morceaux sont bien généreux, y a pas de problème. Sa, sé pa la viann konzélé, sa, in. La viann fré, in. Je vous signale, je vous dis que c'est de la viande fraîche. Pas de viande congelée. Sa i sort dan ti boushri Sin-Dni, Kamélia. Mi di pa zot ousa i lé, mé i sort dan Kamélia. Si zot i vé konèt, vien an privé. Ah bon ? Ah, mé la, sa i travay. É voilà, lé zafèr i anshèn é i kontinié de shanté isi. Laba osi i shant, koté isi i shant osi. Lo pom anlèr, sa i zoli. É Talèr nou artrouv anou dan in instan, lé bon. Alor, nou rogard in ti kou la viann, koman i vien, la rovni in ti pé roz, rogardé. Épi, bin, zot i voi, in, la sanz koulèr, kan li fé kri é kan li komans gingn son afèr. É anshèn vit, anshèn vit. Alé, vien, mont amoin in ti kou le pomdetèr, pom anlèr. Pom anlèr, li gingn, tann gingn son kuison trankil. Lé zafèr i kol, i koul, kom Raoul. Sa tir ali, moin, in instan. Look sa la, look sa. Zoli, in ? Sé bo, in ? É ou voi le viann, koman i sanz, i transform. É la, mi sa mèt le bann zépis dedan. Mi sa mèt mon sèl. Mèt in pé de sèl. Ala le sèl, in. Ala le sèl, in. In ? Sé mon sèl, mi la in pé poiv. In ti pé poiv. Poiv. Mi la in ti grin zirof. In ? É mi la mon lay. Mon lay. Mi la mon lay. Mèt in pé dolo, sèrvi dolo ki lé la. Ason manzay. La, mi lès li travay dousman, dousman. La. In pé le tin, in pé le tin. In pé le tin dedan. Mi larg in ti pé siou pou rann zoli. Ay la. É mi tourn ali in ti pé. La, mi lès ali kui dousman. Mi lès la viann la kui dousman. É mi sa mèt le pomdetèr tout suit dedan. Le pomdetèr, pom anlèr. Mi sa mèt le pom anlèr. Alor, zot i voi le travay, i fé vit, é manzé i fé kui vit sa, manzé i fé bien, mé i fo ou i èm. Si ou i èm pa fé kui manzé, bèk pa. Si ou i èm fé kui manzé, la ou bèk. Lé zafèr la i fé dousman, trankil, la mi sa larg le pomdetèr, le pom anlèr, pom anlèr, mi sa mèt dedan, pom anlèr de mésyé Roch Boyer, li abit Salazie, é li travay Sin-Dni, li néna son garaz dan Sin-Dni, koté Sin-Klotid laba, sou le ron Sin-Klotid. Bon. La mi larg le pom anlèr dedan. La. É mi lès ali fé son intérésan. In pé sa k'i sa manz la viann, sa manz pom anlèr. Sa fé ri la. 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 Mi lès ali gingn son kuison, sé. Kouv ali. Voilà, mi sa kouvèr, kouv ali. Ah bon, atann, ali talèr, sé. Alor, nou gard in kou, lé zafèr la an ébulision. Voilà. Voilà, sa i lé. Voilà. Éséy alé dousman. Èske li sra bon ? BON, bon. BON, bon. La, le tin, koman i travay ladan ? Ali i donn le gou. Tout sa i donn la, i donn le gou. Tout produi la mèt ladan, i donn le gou. Mi ésplik pa zot. Li komans santi, mé lès ali kui dousman. Alor, zot la vi sa ? Hein, konmsa, sa, La Rényon, sa, La Rényon, i yèm fé kui manzé. Di nou manz koué ? Pom anlèr. Zordi di manz koué ? Pom anlèr, èk koué ? La viann koshon. Pom anlèr, èk la viann koshon. Pom anlèr, èk la viann koshon. Té, pom anlèr, èk la viann koshon. Pom anlèr, èk la viann koshon. Mèrsi, mésyé Rock Voyer, li sort Salazie, la donn amoin pom anlèr. Mèrsi, mésyé Rock Voyer, li sort Salazie, la mèm pom anlèr. Voilà, sé la viann koshon, ou mèt dan pom anlèr. Voilà, sé la viann koshon, ou mèt dan pom anlèr. Kanal Austral, lé magistral. Kanal Austral, lé fénoménal. Kanal Austral, lé magistral. Kanal Austral, lé fénoménal. Loukaz de la marmit pou oir koman sé dedan. Nou dékouv ansanm. Ah bon. Shanz koulèr, lé zoli, hein. Non, pa kuison, non, pa kui, fo tout sa dolo la, sa va. Ah. Fo ke tout sa i bar, é apré, di pa zot. Ésplik pa zot. Voilà, sa, ti voi. Shanz koulèr, lé zoli, hein. Donn anvi manzé. Té, mi manz pa la viann, parèy, mi anvi manz la viann. Mi manz pa, té. Mi koné moun dan la kaz, sa tié sa la. Sa stik sa la. Li apèl. Hein. Voilà, bien, sa i kui. Sa i kui. Lès ali alé dousman, dousman. In ti bonjour a tout bann Rényoné i abit dan l'Hexagone. In ti bonjour, in ti bonsoir, ninport koman d'apré zot i gard lémisyon. Té, on diré lé zafèr, hein. Rogard, mi amont azot. Mi rogard, rogard, mi amont azot. Vous voyez ? La, ti voi, lé zoli. Tro frazil, tro bèl pou rès tousèl. Té, momon, momon, lé gars, lé zami. Té, lé tro zoli. Ankor dé ti minit, apré li dos. Dé ti minit, li lé bon. Sa donn, é, na pa gouté di sèl, sé bon, non ? É, rakonié, ouais. É, momon, momon, é, zot la vi, zot i voi. In afèr fasil, vit fé, bien fé. Pom anlèr, la viann koshon. Rogard la kalité, rogard lé zafèr koman lé zoli. É la viann lé fré, la viann lé fré. Rock, sèrvis otomobil. Li abit, li lé dan le Chaudron, Sainte-Clotilde. Sé li la, dan la molo. Pom anlèr. É lé zafèr koman shanté, gard sa. Mont sa, mont sa, mont sa. La, atann tèrminé, atann tèrminé le kuison la. Zot i antann li shanté. Zot i antann li shanté. Kosa li shant la ? Zot i koné kosa li shant la ? Zot i koné kosa li shant ? Li la fini pré pou èt dan zasièt. Pom anlèr, la viann koshon, té, Kanal Austral, lé mazistral, lo zafèr lé tro puisan. Ah bon, kosa sa ? Ah. Ah. Seigneur. Momon, papa, la bien aprann amoin fé mon travay. Ti voi sa ? Alé la. Alé zafèr. La, li la gingn in ti pé pèrsi isi. Pèrsi di zardin. Pèrsi di zardin, mon tir. Non. La, in ti pé isi konmsa. Pou gingn in ti pé la koulèr zoli. É ti voi. Ah la la, lo zafèr. I apèl sa sèrvis bien fé. É, mi koné mèm pa koman fo apèl lo nafèr, in. Parske pom anlèr la viann koshon. Mi koné pa si fo apèl ali roti, si fo apèl ali konmsa. Mé, tro zoli. La, tu vois, c'est beau, hein. Voilà. É la, mi tinn mon fé, trankilman. Mi lé kontan. Je suis très content de vous a montré qu'est-ce que j'ai fait aujourd'hui pour Kanal Austral, Kanal Austral, lé magistral. Bonne soirée zot tout, bonjour zot tout, koman zot i vé, Milien i èm zot tout, é Jean-Claude Coindin osi i èm zot tout. Tout lékip Kanal Austral i èm zot tout. Ah bon ? Yes ! Ouais !